Minister Duale uria akiaria igongona iri ria kuhumbo thumbi kwa arutwo thukuru-ini wa Kenya Forest College mwena wa Kericho augite maabitha amwe a mititu ni makoretwo magitikiria utemi wa miti utari na kihariro guthie na mbere orundu mwe na gwitikiria ucini wa makara mititu-ini. Duale agiathana aria mekunyitikana makoro magifutwo wira orio. But if you are a forest ranger, whether you are in the coast region, in the north, in western, in Rift Valley, in Nyanza, in Nairobi, and any other part of Kenya, and we have given you the duty to protect our ecosystem, na wewe unafanya kazi, tunakulipa mishahara, lakini umeamua unataka kuchukua mishahara kwa kupatia watu ruhusa ya kuchoma makaa. I've already given instruction to Alex, and he has done that to his commander, to the PS. You don't even take him through disciplinary. You sack him, he goes home. Duale no ugite ndegwitikiria miti iria ikoretwo igitemwo mititu-ini ya thirikari gukorwo ikienderio kambuni cia nja wa bururi, akiuga kambuni o yothe ya nja wa bururi iriguraga miti ino no nginya ikorwo igiaka kambuni yayo bururi-ini ino iri njira ya gutigirira utonga wa bururi ni wakura. Huwezi kutoa container zaidi ya 3,000 ya vinia unapeleka China, unafanya value addition, unarudisha hapa kwetu tununue kwako kama marine boats or other boats ya kutengeneza manyumba. We are telling those investors, hizo factory ya ku-add value addition usipeleke China, weka hapa Kericho, weka Eldoret, weka Nairobi, watoto wetu wapate kazi. Minister uyu no ahithuritie kuri na aigithia anja wa bururi makoretwo makimwetha niguo makorwo magitikirio gutema miti bururi-ini, indi akauga ndegwitikira kuhakwo kuona ehotorete kurutira muingi wa Kenya wira. Chinese, I saw a Chinese man telling me, yuko maneno hapa. Mimi nataka niambie, mimi sitaki pesa. Mimi nataka kufanya kazi. Augite itanya ria thirikari ria kuhanda miti bilioni 15 ihinda-ini ria miaka 10 nirigukorwo rigikinyanira wona muingi wetikira kugitira miti rundu mwe na maria maturigiceirie. Handu-ini ha Inooro TV, nie njitagwo Joel Kimani wa Njuguna.